Ақштың силикон алабының ғалымдары кір жұқпайтын, су жұқпайтын киім ойлап тапты. Оны жасау үшін зерттеушілер цемент өндіргенде пайдаланылатын кремний оксидін полиэстерге қосқан. Нәтижесі ойдағыдай тәрізді нанотехнология әдісімен жасалған мата жұмсақ, әрі адамды ыстықтатпайды. Яғни жаңа материал ауа өткізеді. Жергілікті ғалымдар болашақта осындай тәсілмен адам денсаулығын бақылап отыратын және интернетке қосылатын көйлек ойлап табудан үмітті.